Diyos marahin aldaw po sa Sendo Gabos. Ngunyan po na aldaw, iayon sa Santa Misa ang minasunod. Thanksgiving by Nene del Rosario. Thanksgiving and petition by Lorraine Ebane and Robert A. Firk Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Ebane Claret. Thanksgiving and petition by Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for the blessings received by Dote Monte. Thanksgiving and birthday blessings of Rodolfo Tablizo by Nene del Rosario. Thanksgiving and birthday blessings on her first birthday by Lola Lagring. Thanksgiving and successful operation of Hassan Abdullah being offered by Ining Lumbria. Thanksgiving and petition by Augusto Bunaw. Thanksgiving offered by Malo Bendesio. Thanksgiving of all the blessings by Matias family. Eternal repose for the soul of Father Loan Harsha. Eternal repose for the soul of all CRC and LLFCC members and for all the souls in purgatory. Eternal repose for the souls of Felix Barela, Father Felix Barela, and Father Herminiano Ranyola. Eternal repose for the soul of Ulta Nick Oldrarico. Eternal repose for the soul of Arnold Arnaldo. Eternal repose for the soul of Marina, Jaime, and for all the souls in purgatory being offered by Nene del Rosario. For all the souls in purgatory by Doti Monte. For soul of Trinidad being offered by Lenny Atole. For the soul of Lionel and for all the souls in purgatory by Aining Lubria. For the soul of Alfredo, Senon, and Alfonso by Malu Bendesio. And for all the souls in purgatory by Anonymous. Ay, iyo po. Salamat. Ngunya na Domingo, pinagsiselebrar niya to ang solemnidad ni Kristong Hade. Sa liturhiya, inaapudan kita gabos, nang baghurup-hurup, manunungod kang kahadean kang Diyos. Ang sa iyang kahadean, iyo ang tunay na pagkamuot, asin katuninungan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan liturhiya na si Kristo magdanay bilang hade kan sa tong buhay. Siya mananggad ang tunay na hade na dinangog ang padagka na dara kang pagkakasala. Ang mamamayo po sa tuyang liturhiyang ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindo po ang gabos as sinaawiton ta ang awit sa pagpuon. Madaling makakaagaw kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan madaling makakahanap kami sa imo pinapuli. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios,
asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa liwat marhay na pagkabanggi po sa indo gabos, mga tugang. Marahay na bagay po. Kaibahan kan sa tuyang mga intensyon sa banal na Santa Misa, iayon man po niya to sa misang ini, an sa tuyang mga personal na intensyon, an sa tuyang mga pamibion para sa satong pamilya, siring man sa espesyal na paagi, padagos niya tong ipamibi ang mga tao na hanggang ngunya nagsasakit ninhuli sa nakaaging bagyo, partikularmente ang mga sa tuyang mga tugang sa isla nin Catanduanes. Mga tugang, ako unta an sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin magkuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buhok. Inuumaw miika, rinorokyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka, dakula mo, kamurawayan. Kahurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na aking butong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Aging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na mabago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang, kahiraking warasan na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, nagpapahayag na ang banwaan na nagpasiring sa Diyos, nabubuhay sa katanosan, iyuman ang dadarahon sa buhay na daing kasagkuran. Himateon tapo ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Nasa pagtingkalag ako sa mga visyon kan banggi, uya sa mga panganoron kan langit, asin sa aki nin tawo nagtutunga. Nakaabot sa kod kigurang, asin dinara sa atubang. Tinauan siya nin kapangyarihan, kamurawayan, asin kahadean, asin ang gabos na banwaan, nasyon, asin lingwahe, nagi niyang lingkod. Ang sa iyang kapangyarihan na daing kasagkoran, daing mawawara, asin ang sa iyang kahadean, daing mararaot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. An kagurangnan hade, kamahalan an gubing. Nagugubingan an kagurangnan, kusog an talapis. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing na kamurawayan. Opo, pinatugmad niya ang kinaban na dai matatanyog. Pusog sa imong trono, kaidto pa, kan panahon pang daing kasagkuran, ika o kagurangnan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Ang sa imong mga patotoo, matutubdan nin maray. Magayon sa imong harong ang kabanalan kagurangnan, sa lawig kan mga aldaw. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. An ikaduwang babasahon, nagpapaabot sa to manunungod ki Kristo, na nagtutukaw sa tuo kan Ama. Ang pagdulot niya kan sa iyang buhay, iyo ang sa iyang naging dakulang gawi ning katalingkasan. Himateon tapo ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Si Jesucristo ang maimbod na saksi, ang panganay kan mga gadan, asin an poon kan mga hade kan daga. Namomutan niya kita, hinubadan niya kita sa satong mga kasaalan, sa bagsik kan sa iyang dugo, asin ginibong kahadean, mga padi para sa iyang Diyos asin sa Ama. Sa iyaan kamurawayan, asin an kapangyarihan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Uya, nagdadangadang sa iya, kaiba ang mga panganoron, mahihiling siya kanlang bang mata, sagkod, kaidtong mga nagtusok sa iya. Asin, ipagmumundo siya kan gabos na tribo, kan daga. Opo, amen. Ako ang Alpha asin Omega, olay kan kagurangnan, na iyo ang Diyos. Ang danay, ang dati, asin ang madatong, ang makakamhan sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Luminaog giraray sa pretoryo si Pilato. Inapod si Jesus asin sinabihan, "Ika an hadik kan mga Hudeo?" Nagsimbag si Jesus, "Sa diri mong itinataram iyan, o sinabihan kanin iba, dapit sako?" Nagsimbag si Pilato, "Ako, Hudyo, ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin kan mga puon na padi. Ano ang ginibo mo?" Nagsimbag si Jesus, "An sa kuyang pagkahadi, bakong gikan sa kinaban na ini. Kung gikan sa kinaban na ini, an sa kuyang pagkahadi, an sa kuyang mga tawuhan, makikilaban na kuta. Tanganing dai ako ipaubaya sa mga Hudyo. Ngunyan, an pagkahadi ko, bako tagadigdi." Nagsabi sa iya si Pilato, "Kunsiring, ika hadi?" Nagsimbag si Jesus, "Ika nagtataram, hadi ako. Huli ka ini, ako namundag, asin huli ka ini, napadigdi sa kinaban. Tanganing magsaksi sa katotoohan. An gabos na makikatotoohan, naghihinanyog sa tingog ko." Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa liwat marahay na pagkabanggi po sa Indo Gabos, mga tugang. Marahay na banggi mampo. Ngunyan na Domingo, isineselebrar niya to ang solemnidad ni Kristo, hadi nin kinaban. Magayon po na paghurup-hurupan niya to ang ebanghelyo ngunyan patungkol sa solemnidad na sineselebrar niya to ngunyan na Domingo. Kung babalikan ta po ang ebanghelyo, ipinapahiling sa to ang sarong magabat na komprontasyon ki Pilato asin ki Jesus. Si Jesus na akusado nakatindog sa atubangan ni Pilato na may otoridad bilang gobernador Romano. Naghapot si Pilato, "Ika, hadi kan mga Hudyo." Ano po ang sinimbag ni Jesus? Sinimbag ni Jesus na nagpapahiling ning makuring katotoohan an sa kuyang kahadean bako sa kinaban na ini. Apat na bagay po, apat na reflection points ang mauot kong ihiras sa Indo patungkol sa ebanghelyo niyato, siring man sa selebrasyon niyato sa solemnidad ngunyan. Enot, an kahadean ni Kristo bako kan kinaban na ini. Sinabi po baga ni Jesus na an sa iyang kahadean bako sa kinaban. Ang kahadean ni Kristo, dai naghahali sa kayamanan, dai naghahali sa kusog, dai naghahali sa armas. Kundi, ini minagikan sa katotoohan. Ini minagikan sa hustisya. Ini minagikan sa pagkamuot. Ang paghahadi kan sa tong kagurangnan, bako para dominahon, kundi para magpalaya asin magtao nin buhay. Ikaduwa, si Kristo ang hadi nin katotoohan. Sabi po baga ni Jesus, "Para sa katotoohan ako nagkaigwa nin buhay." Ang katotoohan na ipinapasabot
asin ipinapahiling ni Jesus, iyo an dusay asin totoong pagkamuot kan Dios. Inaalok po kita na magdangog sa iyang boses. Mabuhay sa katotoohan, asin baguhon ang buhay para maging kaayon sa iyang kahadean. Ini po ang saro sa mga agyat sa satuya na kita bilang mga disipulos, bilang mga kawal kan satuyang hade, an magheras nin katotoohan sa papaanong paagi sa pagdangog. Baat kaya ngunyan, iba na ang dinadangog niya to. Dinadangog ta na ang kariribukan nin kinakban. Nadadangog na niya to an kun ano ang pagsasabi kan kinakban para sa satuya. Dangogon niya to ang tingog kan Dios. Ikatulo, si Kristo ang hade sa satuyang buhay. Bilang hade, si Kristo tinatawan kita nin pagkakataon na mag-usisa, maghapot. Si isay ang tunay na naghahade sa satuyang puso. Ano ang naghahade sa satuyang ngunyan? Kakatapos pa lang po baga kang bagyo. Gabos kita, in one way or another, naapektahan. Siguro, gabos kita, luhay-luhay, nag-uusad. Alagad haputon niya to ang satuyang sadiri. Ano ba yaan naghahade sa sakuyang puso mo niyan? Mga material na bagay, mayo man maraot, kaipuhan tang iparahay ang satuyang mga harong, ang satuyang mga auto na nalalubog. Alagad inigabos, secondary lang. Secondary at first, seeking the kingdom of God. Magayon po baga ang gospel acclamation. Ang kahadean nin Dios inutunta. Asin ang gabos, itutugang nasana. Si Kristo ang hade kan satuyang buhay. Mag-arang kita, magtiwala sa iya. Asin ang ihuri, iyo ang pagpapatotoo na si Kristo ang hade kan kinakban. Si Kristo bako lang hade kan satuyang mga puso, kundi kan bilog na kinakban. Ang sa iyang paghahade, nagdadara nin paglaom, nagdadara nin hustisya. Ipinapahiling po sa satuya bilang mga miyembro kan sa iyang kahadean na magtrabaho para sa sarong kinakban na puno nin kalinigan asin pagkamuot. Sararo sa ininimainot sa satuyang pamilya. Kumusta hunta hilingon niya to ang satuyang pamilya? Ano daw ako, instrumento nin pagkakasararo sa pamilya, o ako kaya minapoon nin pagbaranga sa pamilya? Tatao pa daw akong magdangog, or puro ako taram? Habo na akong dangog, habo na akong magdangog. Gusto ako dapat dangogon. Kaya, may mga misunderstandings, nagkakaigwanin problema. Kaya baga, we don't take for granted communication sa relasyon, especially inside the family. Because communication is an avenue for us to understand more. Mag-aaway, pero hindi magpapatulfo. Kasi nagkakaintindihan. Kaya mga tugang sa apat na paghuhurup-hurupan niya to ngunyan sa solemnidad ni Kristong hade. Si Kristo ang hade na nagtutukdo sa sato na maghade bako sa dominasyon kundi sa pagkamuot. Bilang mga saksi kan sa iyang kahadean,
Itauta an sa tong buhay sa pagsunod sa iyang katotoohan asin misyon. Maghadi si Kristo sa satong mga puso asin kinakban, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matindog ang gabos, ipahayag po niya to an sa tuyang pagtubod. Gabos kita sa rabay, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kagibo kang Langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, pinangidam Pinangidam sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kang ikatulong aldaw na buhay liwat. hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw Sa sa tuo tuo kan kang Diyos Diyos amang amang makakamhan. makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ning mga santos, sa kapatawaran ning mga kasal, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. kitang mga pinakusog kan tataramon kan Dios, magdulok sa Ama asin magpasalamat sa iyang gawe nin pakikipag-ulian na nautob kan sa iyang aki sa krus. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namayo kang simbahan, magdanay na magsaksi kang halaga kang kahadean ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na katawuhan, makamit-bit sa Kristo bilang sa indang hade, asin para ligtas, asin makatabang sa pagpalakop kan sa iyang kahadean, sa pagpaurog kang katanusan, pagpatawad asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pamilya, magkasararo asin magkauroyon, dangan mabuhay sa pagkamuot kang Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga makuri na helang nayaon sa ospital, mag-ako kang kaumayan kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makalaog sa kalangit nun nakahadean ni Kristo, asin maugma sa gudpaman, sa katuninungan asin paraiso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Inigabos, hinahagad niya to huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Matukaw po, pasariturhiya kang iyo karistiya. Salamat. Salamat. Sa iyo sa nakaguranda, ang sakuyang buhay sa kutpaman. Kaumanin sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa at sa tuyang isip masinod, inunusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kalurangan, napagdanay na magingkod sa imo. Matindog na po ang kami. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansa ko asin ansa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan.
Ako manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kawawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi na an aki mo man sana magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asinda. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, talinahidan mo kan olyo nin kaugmahan an bugtong mong aki sa mong kagurangnan Heso Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang, tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo, na utob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katawuhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean, kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninongan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit non nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagunahang Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, manok ang sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada na kinadigdig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tayni ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyo man nin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagunahang ipinapamaletan niya mo. Ang nagabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw
kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba, kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yakong sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyak ngunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahasa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, naging danay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kamurayan, asin sa kabos na kapanahonan kang mga panahon.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Haray pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko ana siya mapatuninong, asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadek sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Matindog na po.
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan kakanon nindaing pagka magagadanon na mimibi, tanganing nag-uugma sa pag-utob kan mga tugon ni Kristo. Hade kan gabos na linalang. Kami mabuhay kaiba niya sa langit no nakahadean sagkod paman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po nguna sa kadikit na panahon. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na iyo si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan. Siya po ang formador kang Holy Rosary Minor Seminary. Ang satuya pong naging mas sponsor, iyo po ang Absalon, Abyo and family. Salamat man po sa mga nagbasa asin ministro laiko. Asin sa gabos na uya digdis na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-aire kang misaning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin maghinanyog sa OK PM FM. Madadalan niya po ang misaning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misaning banwaan. Dai po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender kan Santa Mesa. Salamat po, asin matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marahay na banggi po sa indo, gabos. Marahay na banggi man po. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tokmunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang tinapay na nagpaso, ang murabohod nin kung puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon